og tippalausi naukarar. Efa mína listefni og segi tali óefnað og stóri var það sem lista kunna hald á hljóðnema. En það er sumt fólk sem segist virkilega elska mér sem tónlistin að snerta sig og vissulega er það list. Líti ég að mála að strigarni tómir en blaði mitt glóir og ég fullt eins og róni. Því að mitt er list og mikil snild meðan þitt er shit og þú ert bitch. Allir tala ykt svallin eru bara skýta og fyrst öllu vanda metta þá skal ég bara skína. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Hæ, komið með nýtt efni fyrir þig, rappi sem ég skapa fer beint inn í minni þig. Finni fyrir listinni og sjáu hvernig tjáu mig þegar að ég frikkin og ég segja þú sér hálfviti. En ég er ekki vanur og held áfram að æfa, bösta feiti skít þanga til mig vera að blæða. Kasta nokkum prop sem til félaga minna, því án þeirra væri ég bara aumingja vinna. En hvað er þetta bull sem allir virðast vilja fá? Ég tek þetta í mína hendur og sína þetta minna mál, því afrestur er það eina sem að ég hef ekki sé lengi. Þannig haltu fyrir kafti meðan að ég spytta eitri. Búin að rappa svolítið lengi, ætti að taka smá pásu, horfa tilbaka, gera eins og það var gert áður. En þetta virti svo einfalt líklegast því ég var strákur, en núna finnst mér að ég verð að finna mig gráðu. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Frá fyrsta skipti lagði hendur á þessa list, ég var viss um að ég myndi ekki blifa sambandið. Semundi rímur, ég var ekki eltandi tíkur, því að ég er engin hundi bara að spá í þessum tímum. Þannig rétti þessum blaða penna, tölvu eða mæku. Ég skal sýna ykkur hvernig ég er þegar að ég læ. Ég er ekki frábrugður en öðrum þótt ég segi fokk stjórnmál, eða frekar einn hóp sem að ég hef óbeitt á. Með mikrofón og spítafló þarf ekkert annað, með bjarna að skapa lag sem er magnað. Vinur þinn að tala skýt, síndónu þetta, því flæði mitt er þrengra en 10 ára stelpa. Með hæfileika læri meir en nokkur tíman áður, með doktor í tónlist og ég þarf enga gráðu. Rokka með bjarna, börstu svo skýtnum og þú sér þessa hæfileika svörtu og hvítu. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf, svo hlustaðu á þetta þanga til að þú kann það. Settu hendurnar beint í bílofti og ef þú ert að fíla þetta gefði mér orði. Ég að fái gera þetta eins og við gerum alltaf,